Digdiyo sa Bicol, Pagpapil na kwarta ang binamano, pinapaypay sa paninda. digdiyo sa Bicol, Pag nagpalubo ng laway ang aki, Mauranda ah. digdiyo sa Bicol, May pisong duling. Digdiyo sa Bicol, pagluwas ang kuyukot mo, pwede na ang hulugang 5, tumatugtog yan. digdiyo sa Bicol, Pag billiard player ka, Di ka makakabados. ano man? Ito, maingat na sa puti. digdiyo sa Bicol, May maluto ka sa may nguso. di ka magugutom. Ano man? Siyempre, may balon. Digdiyo sa Bicol, Pag dakula ang tulak mo, para inom ka. digdiyo sa Bicol, Pag saro na lang tadang kakanon, kakasurupo ka na. digdiyo sa Bicol, May kwilyo ang bado mo. may pangunas ka sa luga. Digdiyo sa Bicol, Pag naka-oversize kang bado, bados ka. digdiyo sa Bicol, Pag mataba ka, pabayaan ka sa kusina. digdiyo sa Bicol, Nagbe-vape ka. garot ang butyo ang usok mo. Digdiyo sa Bicol, Pare pang kwarta may tao. pero ang tao mayong kwarta.